Делан Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, Хьунайн бохуш долу гӀазот дац, цигахь гӀазот а дина, хьан цӀа вогӀуш хилла Делан Элча шен эскарца, Ӏалайхиссалату вассалам. И Хьунайн бохуш долу гӀазот иза Макка хьаяьккхинчул тӀаьхьа хилла ду. Макка хьаяьккхинчул тӀаьхьа массара а ма ца диллина иман. Массара а иман ца диллина. Цхьаберш шайн керстаналла тӀехь соьцана. Оцу керстанийн бераш хилла оцу некъаца шайн ловш Ӏаш. ТӀаккха пайхамар хьан вогӀуш волуша, Ӏалайхиссалату вассалам, ламаз хан тӀекхаьчча, уьш ламаз деш соьцана, шен накъостига аьлла Делан Элчано: «ДӀакхайкха молла», аьлла. Ламазан молла кхайкха аьлла. ТӀаккха цхьаъ молла кхайкхо велла. «Аллаху акбар, Аллаху акбар», аьлла, молла кхайкхо велла. Вуьйла Ӏаш долу керстанийн бераш дац, царна хезна-кх. ТӀаккха и бераш дац, уьш, цара бусалба нах кхойкхуш волу молла вац, цунах дуьйна кхаьрдаш молла кхайкха билбелла-кх. «Аллаху акбар, Аллаху акбар», бохуш, кхетий? Цхьаммо кхойкхуш, вукхаммо кхойкхуш. Кхаьрдаш бу уьш. ЛадогӀа цу белхан. Уьш хӀун деш бу? Делан Элчано молла кхайкха аьлла стаг вац, и молла кхойкхуш ву ламазан. А царна хезна и, цара кхойкхуш волу молла, оцу берашна. ТӀаккха Делан Элча везаш бац уьш, бусалба нах безаш бац уьш, керстанийн бераш ду уьш. ТӀаккха хезча, юха кхаьрдаш дуьйна, бусалба нах кхаьрдаш. «Аллаху акбар, Аллаху акбар», бохуш, кхаьрда билбелла-кх. Делан Элчанна хьуьлла генахь волуша цхьа хаза, цхьа звонкий аз хезна-кх царна юкъахь. Ойла ца белла. Делан Элчано аьлла: «И бераш хьадала де», аьлла. Бахана цара и бераш хьадалийна, Делан Элчано аьлла-кх: «أيكم الذي سمعت صوته قد ارتفع؟» Муьлхарг ву аьлла-кх шуна юкъахь цхьа хаза звонко молла кхайкхинарг аьлла. Бераш шайн кхераделла а долуш, массара а цхьаьна тӀе бегахь жина, хӀара вара аьлла. ХӀара вара аьлла, кхетий? Цуьнан цӀе хӀун ю? Абу Махьзура бохуша кӀант хилла иза. «Хьо варий?» аьлла. «Вара ша», аьлла оцу кӀанто. Делан Элчано аьлла: «فأذن للصلاة», дӀакхайкхал молла аьлла. Кхайкха молла аьлла. Аллаху акбар, чӀогӀа болх бу. Вукхо тӀаккха кхайкхина. Цо бах, и дуьйцург вац, Абу Махьзура ша дийцина ду и. Ша и молла кхойкхучу заманчохь, и молла кхайкхар ца дезара шена бах. Я и Делан Элча ца везара шена бах. Ну, кхийра а велла, цо дӀакхайкха аьлча, кхайкхира ша бах. «Аллаху акбар, Аллаху акбар», аьлла. Делан Элча ладугӀуш Ӏаш вара бах. ТӀаккха «أشهد أن لا إله إلا الله» элира ша бах, дай. Делан Элчано элира шайга: «Дахдеш ала», аьлла. «Дахдеш кхайкха», аьлла. Юха повторно «أشهد أن لا إله إلا الله» аьлла, дахдеш кхайкхира ша бах. Чекхвелира ша молла кхайкхар. Чекхваьлча ша, дети чохь долуша, цхьа бохча хьаделира шена, хьаэца ша хьуна аьлла. Ойла ца белла. Юха шена иштта куьг хьаькхира цо шена. Иштта юьхь тӀе куьг хьаькхира цо шена. Кхин цкъа а коьрта куьг хьаькхина, юьхь тӀе хьаькхира цо шена. Иштта даг тӀе куьг хьаькхира цо шена. Ойла ца белла. Юха доӀа долчу куьг хьаькхира цо шена. Иштта охьавелла куьг хьокху шена. ТӀаккха элира цо: «بارك الله فيك», Дала беркате войла хьо, элира. Оцу меттехь пайхамар веза велира шена бах. Оццул шена ца везаш хилла пайхамар вац, шен даг чу и везар доьссира бах. Делан дуьхьа ма къа дац вай. Вай уммат да элча а волуш, Ӏалайхиссалату вассалам, валлахӀи, ма къа дац вай. ВаллахӀи, ма беркат ду вайгахь. И Делан элча вай уммат да хиларна, цул доккха беркат дац. Дала къематдийнахь Делан элчанца цхьаьна дойла вай. والحمد لله رب العالمين.